Ese sonido que acabas de escuchar ha aterrorizado a generaciones. Un grito que, según cuentan, anuncia la presencia de algo que no pertenece a este mundo. Algunos aseguran haberla oído en mitad de la noche, cerca de ríos y lagunas, y los que han llegado a escucharla de cerca dicen que jamás volvieron a ser los mismos. Pero ¿qué es realmente? ¿Es solo una leyenda o hay algo más detrás de este escalofriante sonido? Quédate hasta el final porque vamos a analizarlo a fondo. La Llorona es una de las leyendas más antiguas y aterradoras de Latinoamérica. Se habla de una mujer condenada a vagar por la eternidad, llorando por sus hijos. La historia varía según el país, pero casi siempre tiene un mismo origen. Una madre que en un acto de desesperación o locura terminó con la vida de sus propios hijos y ahora su alma está atrapada entre este mundo y el siguiente. Dicen que su espíritu aparece cerca del agua, que su lamento resuena en la noche y que su grito cambia según tan cerca estés de ella. Si la escuchas desde lejos, significa que está cerca, pero si la oyes de cerca es porque ya es demasiado tarde. Pero ¿qué hay de cierto entre todo esto? ¿Podría ser algo más que un simple mito? A lo largo de los años han surgido cientos de grabaciones de supuestos lamentos de la Llorona. Muchos de ellos han sido descartados como fraude, pero hay otras que siguen sin explicación. Algunos investigadores creen que el sonido podría tener un origen natural en el viento al crujir de los árboles o incluso de ciertos animales nocturnos con vocalizaciones similares. Pero entonces, ¿por qué tantas personas han afirmado ver la silueta de una mujer vestida de blanco en la noche? ¿Por qué su historia sigue causando terror después de siglos? Lo cierto es que la leyenda de la Llorona no ha muerto. Continúa viva en la memoria de quienes juran haberla escuchado. Y quizás, después de este vídeo, te preguntes si realmente estás solo cuando caminas cerca del agua en la Ahora dime, ¿has escuchado alguna vez un lamento extraño en la noche? ¿Podría ser el viento o algo más? Déjamelo en los comentarios, pero ten cuidado porque dicen que si hablas demasiado de ella, puede que una noche, cuando menos te lo esperes, la escuches tú mismo.